Masuri long tame niltum SSC ben kachi toy dona candidate lo apen neli Daniel Peron neli publicity secretary SSC lo to la sipiri press meet nang hang nang pokalam mangela hello nilitum election commission of India pan pini sia memorandum pilo ki pi bangela hello all India long parliamentary lapen assembly consensus langsung delimitation langsung exercise non dobom lapen election commission of India in pen langsung exercise pangceng lo lapen Guwahati to bang lo tidam tanga ciklo bang lo kasi hadak nelitum dunune datap aporta sortik lapen aporang ki pitak kaddo we party aphan khontai sivet Congress atun to dunde bon election teke ate minute ke thom vet lam gani eloi purote nokta lelelo langsung kaddo we kamatha pense nelitum adak dun dere lo sta ko pai ge melo election commission ahin penamasi yatumako isia declaration pithulo April tarik grab for frank abang ke DC truben ma joga political parties tame memorandum PG purote pithu long lo walam lo lasi nelitum ta ASCC ta isia registered political party election commission of India lo nelitum ge menche thap vegapot isia regional party lo akan unrecognized hai so nelitum election commission lo emendu masih langsung teng masih nelitum pini Karbi Anglong DC Karbi Anglong deputy commissioner true ben isia memorandum pilo so memorandum along ko pisik tok ma pu lebang so rarapan nalitum true ben kapacet thangia phansi press conference ke nelitum na ke ha la sinelitum on parliamentary constituencies lang sobang non kedam tangan ningkan 1972 pen pini anta MPSC ta bangke isit vet situ chok district hini apa lapen la district hini gale non ke thomlo lapen all India long ta laken district ke then nei lo lapen armuta penan ke ki ong lo pusin elitum kachini lapen memorandum long ta la sun elitum tok lo asin elitum non election commission apan ki pu bangke la hen lo MPSC ta bang elitum pan non Sydney pe bat thun la total sit thom pa dak East Karbi Anglong apan lo dipulo la isi kitu tanga konsensi lo la isit lo haflong apan da isit pinang po lapen West Karbi Anglong apan ta MPSC Lok Sabha lam se non elim ni yebom pinang po total sit thom po sinele tumpu lapen MLA bang ke nelitung ki po bang ke dipu non sit thom akimi pitu nang la kado ke sit clip he non ke do bom isit lo lapen akimi sit thom ko sit clip lo ko mati de lapen Haura Ghat bang non isit dulo non sit ni akimi pinang la total 3 MLA sit po non ke existing Haura Ghat LA segment along ta total ke thom po akimi hini pilote lapen bokayan tame lason tak thak lo isige ke totang lo non hini akimi pitu nang lang pulo lase bokayan LA tame nelitum election commission of India pan ke hang bang ke akimi hini lase total sit thom ko lapen baithalang so bang ta nelitum ke hang bang ke non isi dobom lo non akimi ki thom pitu nang total 3 po hadak ta lapen ke haflong ta isit dobom lo lase non akimi lok ke thom total la bang ke Karbi Anglong la pen di Mahasa Pangrum pera bang ke sit red proxy ko nelitum isa pateng MP abang sit thom la pen la MP sit thom la pen MLA sit red proxy ta it's sit trainer camp 18 nasilang soba exclusively reserved for scheduled tribe hills nang tu sinilitum kipu non Nagaland long ta Dimapur 1 Dimapur 2 la ke scheduled tribal area pusta reserve te lo mati Meghalaya long ta Shillong town along la pen ya as consensi do plain pu Dhubri Golpara district ke dai
lahai ke muslim population tu lepen kapre ka khai tum tu lo tong tribal kali tala tu kan sit pi pondet lo mati ta non ne litum mangala son kali arunachal lo lepen non mizoram lo settle tribe atum hana se la pathor lo la son si dak ne litum ta kehang nasi la mp asip sip thom ta st hills tum si thor long sot nang po la pendak mla asip ki du anta sip krener kep po sipulo sip krener kep ta dak seru tribe hesa tum si thor long sot nang po pusin ele tum pini election commission of india ba enele tum alu disia troop and pilo apen sohi ka kuri laga chandrakanta terang scc president sanjoy killing ags scc sona singh terang vice president ascc apen daniel teron publicity secretary nele tum si pini sohi kuri lo apen memorandum ki pidama bangke pu ruby teron dolo apen sanjoy killing asang ho dolo apen neli mitha mata dolo nasi lahelo nele tum pini election commission of india kan nele tum ke hang bangke lapen chini pon sigme ya alama bangke long tungi po bangke 2001 bangsa basis population basis sigi po seta nelitum dakki po bangke nage Karbi Anglong lapen NCL sapana bangke dimasa sapana bangke population around pena bangke nitu panang apply pedet sigi ate 1937 se Karbi Anglong ke election ka pathu cheng lo hala bangsu total votes ke 171 pen api pa bathulo 1945 ani kana bangla ke 294 entire district pensi a vote lanbe mla seat ta lanbe lasi lason bang bom si api 52 ani kan asip pa bat lo sip ni pilu seta sip free Karbi Anglong ban ki pia bang 1972 pen pini arni anta lason assistant si duko lapen MP asita 1972 ani kan sili tumhana pilo isilver la aban ke NCL sabang ke la ke excluded area Karbi Anglong bang partially excluded ke mati bangsa jakong bensin 1937 ani kan mane excluded mane pilo partially excluded mane pilo partially excluded ki po bang ke 1935 government act halang so bang dak nang parlu pamili la so teng sinang parlu hoy yang nak perlu lepas masih partially excluded. Langsung arona teng pensi 1937 ani kana bangke MLA one seat kena pilih. Seda NCL's law di Mahasau bangke harke partially excluded kali. Ada bangke totally excluded area. Masih 1935 government act ada ke applicable kali. Amat 1937 ani kan ta latun ke MLA election ta latun ke abadet MLA ta chito dulong leter han 1952 India sadhin long lo api election ki picheng 1952 mati hala bangsa ning kanan se latumang MLA Assam Assembly long toy dulong pin inuvet hala bangsa hot total votes bangke 19,986 and sales entire district of vote lo ta non ke 3 lakhs lo lasi chiprek pik lo 1952 pen ke inuver MLA ke lage langune lu nalo asene lu tungi pu bangke answers panta nona kimi sit thom MLA bangke pinang po total free po lase dalom ta lason lo baithalang su ta papat nang po bokayan papat nang po hauragat papat nang po dipwelge ta papat nang po MLA ta nalo atheke kapapat nang ko alama bangke lahen lo lapen autonomous state ke hanga basis ta lahen lo mane Assam Assembly along bang pharu sireng ko rathok MLA bang pharu sireng ko rathok MLA ang bong pen Karbi Anglong lapen di Mahasau kan kache toy dun ke bang phowet asi hajat apu thak le cheng vai sita 244A apu thak le cheng vai sita plain district IMLA tum a views bang si assembly along prevail the titi hala to malam kan ye bang high the titi anke majority minority polam nang klang rohmati amada ke MLA ke hill district pen ke bang phowet asi 244A alam le ning ye dun cheplang pelo development alam lending yedun da cheplang pelo border issue apu thak lending yedun da cheplang pelo la non MLA tum bandeli tum eka defend alam kali hala hatak ko pe manon ilutum picture ke thek long lain lasi hadang ilitum Karbi Anglong arat atum MLA atum kan yedun ji Karbi Anglong arat ai suaba labang sobang ada ilitum views ilitum opinion real donji prote MLA ki ong toy duna po
autonomous ka tanama nang pipelang man autonomous nang pipiang ko ta me ilutum problem ke solve na ko gi mati ko pinang na problem bang lasi nilutum ka matha bang ke MLA pa bat na lain la pen ke la bang ke thoi aso ba kichi aso bang pilong le exclusively for tribal tap inglo tribal apana la sono la so la bang si nilutum pini election commission atong ban than pachini lo lain lo ala